Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'adda fa chesta crianza, ognuno adda tenè chistu pensier. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anche io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e zi Vicienz. St'anno m'è capitata un'avventura. Dopo aver compiuto il triste omaggio, Maronna e si ce penso che paura, ma pò facett un'anema 'e curaggio. 'O fatto è chist, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora d' 'a chiusura e io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. Cu 'o stemma cu 'a curona ngopp a tutt, sott na croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista a lutto, cannele, cannelotte e sei lumine. Proprio attaccata 'a tomba 'e stu signore ce steva n'ata tomba piccerella abbandunata, senza manco un fiore. Pe segno sulamente na crucella e ngopp 'a croce appena si leggeva Esposito Gennaro netturbino. Guardandola che pena me faceva, chistu muorto senza manco nu lumino. Questa è la vita, 'ncapa a me pensaje, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'atu munno era pezzente. E mentre fantasticavo stu pensiero, s'era quasi già fatta mezzanotte e io rimanette chiuso, prigioniero, muorto 'e paura, annanz 'e cannelotte. Tutto a nu tratto, che veco 'a luntano? Doje ombre avvicinarse 'a parta mia, pensaje, stu fatto a me me pare strano. Stongo scetato, dormo, o è fantasia? Ate che fantasia, era 'o Marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano. Chill'ato appriesso a isso un brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa mmano. E chillo certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Dint' 'a stu fatto nun ce veco chiaro, so' muorte e se ritirano a chest'ora? Ma putevano sta 'a me quase nu palmo, quando 'o Marchese se fermaie 'e botta. S'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro, Giovanotto, vorrei saper da voi, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna davanti a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre, sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa duopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, ma nun è colpa mia, io nun v'avesse fatto chistu tuorto. Mia moglie è stata a fa sta fessaria, che puteva fa? Io ero muorto. Si fosse vivo ve farria cuntento. Pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'osse e mo' 'o vi', dint' a stu mumento, me ne trasesse dint' a n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Famme abbedè, piglia sta violenza! A verità Marchè, me so' scucciato 'e te sentì. E si perdo 'a pacienza me scordo ca so' muorto e sto ammazzato! Ma chi te cride d'essere, nu Dio? Ma ccà dinto 'o vvuò capì ca simme eguale, muorto si tu e muorto so' pur'io, ognuno comm'è nato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me ch'ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi e reali? Ma tu quanno da Pasca Epifania, ma t' 'o vvuò mettere 'ncapo 'int' 'a cervella ca stai malato ancora 'e fantasia? 'A morte 'o ssaje che r'è? È una livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo. Trasenno stu canciello ha fatto 'o punto c'ha perzo tutta 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto? Perciò, stamme a sentì, nun furastive, suppuorteme vicino che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e ffanno sulo 'e vive. Nuje simme serie, appartenimmo 'a morte.